Engka tu ritella kurban pahala, engka to ritella kurban syariat. Nah, narekko meloki lolongeng kurban syariat, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya awali dengan sebuah salawat tibbil qulub. Mamuare kuritu engka manengngi mappunnai ati, hati mutmainnah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa diyaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, wa man kafara fa innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man wajada sa'atan falam yudahhi fala yaqrabanna musallana. Di hadis lain disampaikan oleh Rasulullah, makkeda Nabitta, aja lalo na mupanrasa-rasa alemu untuk jokka mabela, kecuali untuk lettuki tellu masigi. Salah satu masajid, keganaro tellu masigi nasa Nabi Muhammad, nasaba iya masigi e tania apato tanre appalanna dibandingkangngi siba masigi tai. Yang pertama iyanaritu Masjidil Haram wa Masjidi Haza. Iko makke Nabitta Masjid Haza, Masjid Nabawi, masigi Nabi Muhammad, Masjidil Aqsa. Aga lebbirenni tellu masigi e? Umma sebbiki hadir. Masjidil Haram, sisengngi massempajang subuh koro Masjidil Haram, akka 100 sebbu massempajang okko masigi nappa pada appalanna. Masjidil Haram, yolona Ka'bah. Yang kedua, Masjid Nabawi, masigi Nabitta, bikka sisengngi massempajang koro masigi Nabi Muhammad, akka 100 pi. Akka 100 pi sebbu. Akka 1000 pi massempajang nappa pada koe. Jadi Masjidil Haram, sisammi okkoro, sisammi massempajang okkoro Masjidil Haram, akka 100 pi sebbu nappa pada appalanna koe. Masjid Nabawi, sisammi massempajang okkoro, akka 1000 pi massempajang okkoro. Masjid Aqsa di Palestin, 1 banding 500. Umma selleng bingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala, insya Allah, sesuai dengan penyampaian panitia bahwa ceramah adalah di sekitar kurban. Tetapi upasijamai, iyanaritu haji dan kurban. Nasaba iyatu matu narekko ittamaini bulang Zulhijjah yang tinggal beberapa hari lagi, dena nawedding to mattobba idi pura mendaftar makkaroba. De nawedding tobba kanukutta, de nawedding icikkur uluatta dan lain-lain sebagainya. Seluruh bulu-bulu de nawedding letippa. Umasebbiki hadir. Nasaba dia akan mengikut menyaksikan untuk berkurban. Ri lalenna ulengnge masih dalam bulan Zulkaidah. Di bulan Zulhijjah, engka dua ibadah sipatu dilaksanakan. Yang pertama wajib hukumna, ri sesena tu engkai mampu. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Iyanaritu ibadah hajjie. Makkedai Puang Allah Ta'ala, wapparelluangngi ibadah hajjie lao ri sesena to engkae paulle. Ada tiga kemampuan di sini. Yang pertama, mampu dari segi keuangan. Yang kedua, mampu dari segi kesehatan. Yang ketiga, mampu dari segi ilmu tentang haji. Ibu, oh Ibu, melo manekki menre tana Mekkah? Ya, purani mendaftar? Apa engka biasa tau sogi makkeda, "We, tania apa tu waramparatta." Dega tamelo menre tana Mekkah. Aga naseng makkeda, "Depi ga parolli e." Purani mendaftar, makkeda, "Depa." Niga to melo molliki? Kita mendaftar dulu. Kalau kita lihat sekarang daftar tunggu, narekko mendaftar ki essoe, kadang-kadang kita menunggu 30 tahun atau 40 tahun. Engkami aseng makkue plus. Ya, narekko nakenna-kennaki dui aja na tahangi. Pada ero temang ero ke Amparita, satu orang 200 juta. Dua melo bini 400 juta. Alhamdulillah, sudah hampir masuk 3 minggu dia sudah berada di tanah Mekah. Jadi, aja lalo tatahang waramparatta. Aja ta makkada, "Depi ga pangulli e?" Andaftar ki yolo. Umma selleng bingki hadir. Aga kira-kira hikmah nakandung to engkae pura pasilennereng ibadah haji? Yang pertama iyanaritu nappitangngi tanra sukkurukenna ri Puang Allah Ta'ala. Jadi aja lalo narekko engka maka ta daftarki. Iye pale narekko manu tasedding, sehat mupi pappeneddita, watakkaleta, usahakan kita naik umrah. Umma selleng bingki hadir. Supaya kita bisa menginjakkan kaki di tanah suci Mekah. Nappitangngi tanra sukkurukenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nigi-nigi to sukkuruki pabbereku, utambaiyangngi. Tapi nigi-nigi to kafiriki, makkeda Puang Allah Ta'ala, podangngi to bangsanana tu, degaga pappipeddi kaminang mapeddi, sangadinna paccallanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba mega tong tu to nattahang waramparanna. Weddinni mendaftar millau bini lo umrah. Aja na jolo na haji umrah na yolo. Turi makkedai, mesa si, mesa si. Aja nokkopi matu lalaki buru'e menyesal. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas salihin. Makkeda tu lalaki buru'e, "Puang, wita manenni paccallammu. Wita manenni, Puang. Dega nawedding tuli suci nampa, Puang, meko ligu sumaga. Fa assaddaqa wa akun minas salihin." Nappa melisu masidekka. Kai masigitta iye purana Ramalang tania apa tu penambahan, penambahan dari segi kaligrafi. Kenapa dibuat begini? Supaya jamaah merasa nyaman di masjid. Ya, terima kasih kepada panitia dan para penyumbang. Makanya Nabi Muhammad, "Man bana lillahi masjidan banallahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tu bangungi masigi'na Puang Allah Ta'ala, bolana Puang Allah Ta'ala ri lino, ribangungangngi matu bola ri suruga. Alhamdulillah. Tapi biasa to tu engka masigi, mana engka makku masigi e, mana engka makku e, mana engka makku e. Bangsanana iye, tau cedde sumbanganna. Maka ki assumbani Pak Haji, makkeda berhubung, berhubung, berhubung mana depa nende arisanna, depa nagaji. Tapi ko makkariti, nomoro siddi, degaga koe koro kampokku mega. Manengka makkue, manengka makkue abbua e. Umma sallam bingki hadir. Hikmah yang kedua, napapole tu engkae pura pasilennereng ibadah haji, iyanaritu nappitangngi tanra keadilanna Puang Allah Ta'ala. Ketu matu narekko 9 Zulhijjah, ya, ukkup tu di Arafah, engka manengngi pahajjie mappakeang ihram, maputi sassa, samanna de nirisseng pasilengeng. Nigana tau peddi, nigana tau sogi, nigana tau mapparenta, de nirisseng pasilengeng. Pakaian tak berjahit, ukkup di Arafat, 9 Zulhijjah, disunnahkan kita di tanah air untuk berpuasa satu hari. Nigi-nigi to mappuasa 9 Zulhijjah, diampunkan dosanya 1 tahun yang berlalu. Maka di Pak Ustadz, pekko carana irisseng makkada 9 Zulhijjah? Iko makkada ni tau malleppa ni tau baja. 9 Zulhijjah ni, appuasa ni sesso. Diampunkan dosa 1 tahun yang telah berlalu. Umma sebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Wettunna namaddeppungeng tu ri tana Mekka, siddi meni ateka pada napuada. Taro pura temmallengkang, makkanre paku jembatang, seppipi namalara. Naritoddo ri laleng ati makkadae, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Majeppu puasaku, pakkasiwiyakku, atuo-tuongekku, nennia amatengekku, nappunnaianeng Puang Allah Ta'ala. Wukkufu di Arafah itu terjadi pada tanggal 9 Zulhijjah. Jadi biasa tu narekko melo minri bali bolata tana Mekka, ya, mega tu mappaseng. Aga napaseng? Memelli accilla, memelli appacci. Iko engka bali bolata minri tana Mekka, Ibu, makkede tapasengngi, makkede teppu mani asekku narekko okko-okko di Arafah. Nasaba menurut riwayat, narekko pura tu okko di Arafah, dia akan kembali seperti bayi yang baru dilahirkan. Ada orang tidak naik tanah suci, tapi ada tetangganya yang sebutkan namanya. Disampaikan salamnya kepada Rasulullah. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Wa rahmatullahi wa barakatuh." Ya Rasulullah, masellengi anu kuidi. Taruhlah misalnya Bapak Kamal, napodangngi bali bolana minre tana Mekka. Masellengi Pak Kamal okko idi, iko makkedai Nabi Muhammad, "Upassalama'i." Apa itu Nabi Muhammad itu nengka namate? Lette onroammi. Pada saat orang membaca salawat, ruh Rasulullah dikembalikan ke jasadnya, sehingga Nabi Muhammad hidup. Makkedai, "Utarimani sellenna, mamuare ipassalama." Jadi, aja lalo na mega pasetta, narekko engka sahabatta minre tana Mekka, cukup. Teppu lalo nasakku narekko okko po di Arafah. Yang kedua, assellengekka okko Nabi Muhammad apabila engkau sudah berada di Masjid Nabawi. Umma sallam bingki hadir. Besoknya 10 Zulhijjah. Di sinilah orang pertama-tama akan mengadakan ibadah. Namanya ibadah itu kurban. Empat mazhab di Indonesia sepakat bahwa kurban itu hukumnya fardu kifayah. Yasengnge fardu kifayah, ciceng mani luppe, nawaji. Tapi engka siddi mazhab, napawajikang mettoro karobae. Di mana dia ambil landasan? Dia berlandaskan kepada hadis Rasulullah, "Man wajada sa'atan falam yudahhi fala yaqrabanna musallana." Nigi-nigi engka tau maka, nigi-nigi engka maka ri sesena ri bulan Zulhijjah untuk makkaroba, na de mana nakkaroba. Makkeda hadis Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana." Aja lalo musuro maddeppeki onrang sempajang. Majami makka Nabi Muhammad, aja bawana musuro massempajang. Kiga yaseng engka maka? Tellu motoro'na. Engka siddi motoro'na baru 20 juta. HP-na 3 juta. Bangsanana iye weddinni makkaroba. Makkeda, "Pak Ustaz, dene awakkaroba. Makkaroba mui bapakna tamai koro kalompo 24 juta." Jadi, saya luruskan di sini, Bapak sekalian, engka tu ritella kurban pahala, engka to ritella kurban syariat. Nah, narekko meloki lolongeng kurban syariat, siddi saping pitu tau. Iya, gamma ibu itu makkedai, "De nengka utama, Pak, terutama bapakna." Makkedai agamata, narekko makkarobani bapak e, lolongeng toni di makkunrai appalang. Memang betul. Ibu dapat pahala, tetapi hanya pahala kurban, bukan syariat. Depa tu kapa tapahangi, tapi ko tabuka YouTube, makkuling-kuling tette masih tak tapahang. Jadi sisa pakkuling, memang ibu dapat pahala, tetapi syariat, siaga anakna, pitu anakna. Depa ga mabbaine, depa ga mallakkai, lolongeng maneng pahala, tetapi pahala kurban, bukan pahala syariat. Walengngi siddi contoh, bara masitta itapahang, makkada kega yaseng pahala kurban, kega yaseng pahala syariat. Makkedai Nabi Muhammad, napodangngi benena Siti Aisyah, "Ya Aisyah, isa qara'tu," makkeda aja lalo matinro Aisyah, narekko de mupatemmai akorangnge 30 juz, 114 surah, 6666 ayat, hurupu'na 1.027.000 hurupu. Aga naseng bene Nabi Muhammad, "Aku bersumpah demi orang tuaku, ya Rasulullah, saya tidak sanggup hatamkan Al-Quran baru saya tidur." Micawe Nabi Muhammad, makkai Nabitta, "Iza qara'tu qul huwallahu ahad salasa marratin faka'annaki qara'atul Qur'ana ajma'ah." Nigi-nigi tau bacai qul huwallahu ahad akkatellu, mallolongenni pahala pappada narekko napatemmai akorangnge 30 juz. Iya pahala, Bu. Tapahani de, pahala, bukan syariat. Nasaba narekko kita mau dapatkan pahala Al-Quran syariat pahala, kita baca mulai dengan huruf ba, Bismillahirrahmanirrahim, diakhiri dengan huruf sin, minal jinnati wan nas. Narekko pasisambungngi ba siba sin, makkeda bacana bats, artinya sukku. Nasaba engka to tu to makkeda itu korang itu, 30 mi juz mannessa. Engka mupa tu nasubbu tu 10 juz. Niga to messubbui. Sedangkan itu 30 juz de mulle baca maneng. Jadi siseng pakkuli bude. Kalau pahala kurban, maka di Pak Ustaz, weddiga makkarobaki siddi saping satu keluarga. Memang kalau pahala, tapi kalau syariat belum dapat. Nasaba narekko meloki lolongeng syariat pahala, satu sapi, pitu tau. Siddi bembe, siddi tau, itu baru syariat. Engkai guru sikola renre bembe natireng Pu Imang. Makkeda engka naseng melo gere karoba. Niga settama? Makkeda seluruh orang kantor. Makkeda wah. Ipapahangi makkeda iko bembe ciddi, bembe ciddi tau. Makkedai mattuju-tuju apa tau e? Engka to makkamaja 300 sebbu, 400 sebbu, sehingga to melli bembe. Seluruh staf kantor, Pu Imang nagiri ni. Aga nalolongeng? Pahala. Bukan pahala kurban, tetapi pahala memberikan daging kepada orang. Yang kedua dia dapatkan adalah ikut memeriahkan bulan Zulhijjah. Jadi sisa pakkuli de, Bapak, iko tu riaseng tettama, usahakangngi talettoi ibu e ciceng agar supaya dia mendapatkan pahala syariat. Waleppi siddi contoh, pahala, kalau pahala haji sibawa umrah. Aga naseng Nabitta, "Man shallal fajri fi jam'ah." Nigi-nigi tu massempajang berejama subuh. Summa qa'ada. Nappa massempajang tellunrakang, yazkurullaha ta'ala, massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala, hatta tatlu asyamsi, lettu mubba matanna essoe itimureng. Fajri hajjatin wa umrah, tamma, tamma, tamma. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau pura massempajang subuh, mabbere jama, naluru tudang massikkiri, mangaji, mattadarrus, lettu mubba matanna essoe timureng, inappa massempajang sunna duanrakang, mallolongengngi appalang haji sibawa umrah, tamma, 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 sukku, sukku, sukku. Karubu, Bapak sekalian, kalau hanya pahala, makkeda aja natutu minre haji. Apa engka appalannami haji, pappadami narekko poleni haji sibawa umrah. Nasaba itu narekko meloki lolongeng appalang haji syariat, mattawapepi, massaipi, wukuf di Arafah pada tanggal 9 Zulhijjah. Tapahani tu kapang? Ya, jadi tapattamai ibu e ciceng. Tapi makkedai anre gurutta narekko makkunrai makkaroba tu, tama asenna, alena tomi tu bawang, lolong appalang, de namaccio lakkainna, de namaccio anakna. Jaji tapaccio siseng emma'na Bapak, tapatamai asenna mendaftar ciceng, barekkuammengngi malolongi pahala syariat. Aja naturi asetta mittama. Nasaba itu pa karobae engka tellung rupa. Engka ritella karoba nia, engka to rikella karoba tinja. Bicara Malajunya kurban nazar. Engka to ritella kurban dam. Ini kurban dam berlaku di Tanah Suci Mekah. Nah, idendai. Depa nawedding tauwe mappake biasa wae, langsung meni napake jikikna. Masih berlaku pakaian ihram. Depa nawedding tauwe makkellu-kellu, tapaloni akkellu sumina, maka dia mendapat denda namanya dam. Iyatu siasengnge karoba nia, tuli mannia tungka taung, insya Allah to melo si makkarobai taungnge, nasaba engka mo dalle karoba nia ro. Engka to ritella kurban nazar. Yasengnge kurban nazar, karoba tinja. Makkeda narekko nelli mui tu bolaku, lolo tanah 200 juta, insya Allah makkarobaka. We, depaha nadapi i bulan Zulhijjah, tappa engka tongeng to melli bolana. 200 tongeng juta, lolo tanah, tama senna. Kurban seperti ini, de sisa-sisa nawedding nanre daginna. Nah, bagian maneng. Kenapa demikian? Nasaba karoba tinja asenna, alena matoro i Puang Allah Ta'ala. Ibu? Tapahani, Bu? Tapahani, Bapak sekalian? Maka di Pak Ustaz, weddiga naseng ikaroba to matewe? De nawedding karoba to matewe. Weddingmi yakkorobang pahalanya untuk almarhum, almarhumah. Sepakat anre gurutta dua kategori. Wedding asenna ahli warisna tama, wedding to langsung asenna to matewe tama. Yanu bin Yanu, Yanu binti Yanu, iritani bang koro saliwa kado, oh, ennenni kalompok, engka mupa kurang dua he. Nah, tapatamani okkoro to mateta almarhum, almarhumah. Wedding asenna wedding asenna to matewe. Iyami tu ko langsung asenna to matewe tama, de sisa-sisa na wedding yala daginna nianre. Ya bagian maneng. Iyami narekko asenna anakna tama, tapi diperuntukkan pahalanya untuk almarhum atau almarhumah, maka wedding yala sepertiga dari bagiannya. Umma Salma binti hadir, jamaah majelis taklim, engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Kega wettu nakkaroba tauwe, tentunya 10 Zulhijjah. 3 hari, hari tasyrik, 11, 12, 13 Zulhijjah. Isunnakang idi imangnge takabbere. Narekko puraki massempajang lima waktu, tiap-tiap waktu. Apa engka tu biasa imang, mana kata takabbere ko Idul Fitri mi? Ay, nagosok moi lalo. Maraja pangewa to, padahal turu mattentu ni sala. De takabbere to Idul Fitri. Zulhijjah pi, tellungesso hari tasyrik. Terakhir pada 13 Zulhijjah. Pada saat sudah salat asar, pajini takabbere. Biasa tu mega imam, wah, anak gattang, ura allo cucuk tu nasang alena. Takabbere tauwe. Padahal pabbura kaselemi. Umma Salma binti hadir. Ti Amerika natappa langsung salah. Jadi sisa pi peringarangki idi imangnge, 10 Zulhijjah, 11, 12, 13, takbir. Apakah salat Isya? Pokoknya salat lima waktu. Dan pada saat kita mau pergi lebaran, Ibu sekalian, Bapak sekalian, isunnakengngi manre subuh. Jadi, napa pada ke Idul Fitri, to siganrusu memang manre napaki lao. Aya tosi natali kade, puraki mappuasa siulang. Iya, alami ni katupa pitu. Coto. De tulis sujud e. Iya tosi narekko Idul Adhai, aja to manre yolo. Kita menahan sekitar 2 jam atau 3 jam, insya Allah kita akan mendapat pahala puasa 1 hari. Masa bikin hadir, jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala, tentang pembagian daging kurban. Engka si dande gurutta makanja ladde batena mabbage. Ina sekupurani lope, langsung laisepa'ni, kupurani lalle olina, langsung isepa'ni paha kanan. Nappai bage pitu daginna. Ipage pitu tulanna. Makkumanaro matterru, empat paha. Pura matu ero bage si arusu'na. Ibage pitu manengngi, nappa si bage si parruna. Adega male parruna biasa deh. Langsung bawang mi nanti deh najampangi pa mega ladde daging. Nabageni ampadunna, gempana. Sehingga pitu tumpukan kelompok di situ, engka maneng okkoro ise'na sapingngi sigi saping. Manre tauwe sukku, nappa ninoki asenna. Oki asenna tauwe. Oki spidol ni. Usman, Kamal, pasutingnging kamani kuro siaga tauwe. Appijakenni, appijakenni asenna tauwe. Ubini, pada loni malai bagiatta. Aja mumbage pitu nappa mulli, apa engka tu mangua? Kado, ih, nangnge paturni titeo, kado, ih, mati melo ala iya. Samanna wita melo tante kompona. Tappijakengngi ro asengnge. Tempelkan di situ namanya orang yang masuk berkurban. Masuk bingki hadir. Dene tu gaga makkada mangua. Sunna katokki hadere, umasuk bingki hadir, narekko tami asetta makkaroba. Loki mite koro, digere sapingnge, umasuk bingki hadir, nasaba engka todo isunnakengngi, bacai, narekko purani irippu sapingnge, pura irippu ajena, langsung buang, belum dipotong. Umasuk bingki hadir. Tumillo doa ri Puang Allah Ta'ala, Allahumma minka wa ilaika, Allahumma taqabbal. Jadi tellung rupami, narekko purani rippu sapingnge, Bu, tumillo doa narekko ri Puang Allah Ta'ala, makkada, Allahumma minka wa ilaika, Allahumma taqabbal. Ya Allah, aku lakukan ini atas perintah darimu. Aku lakukan ini karena Engkau. Ya Allah, terimalah. Makanya malampe ladde, Pak Ustaz. Iko linni sepi iya bannaro, "Ya Allah, terimalah kurbangku." Yalani, yalani biasa narekko sapi maloppo, Pada kuro witai saliweng engka 25 juta, engka 24 juta. Ya, kebetulan itu maccaramae saya masuk di Massepe, okkoro moro tomatoa Massepe, saya masuk di 25 juta. Biasanya kalau begitu, saya biasa bawa, ya, 9 kilo. Bagi pitu, lettu pa matu kampokku Kulo, nappasi tatta cedde. Nappa bage-bageang. Pene masawe tu, pene makanjai. Pene masawe, yalenni bali bolata aja tosi tappa mulallo tauwe. Iko engka silessuremmu aleng jo, silessuremmu koro monroi ro anu. Maggere nappa mubalo kampommu, pada ya balo ko Kulo, apa mama to Kulo ko matu abbageang. Engka tongeng tu tau anu akkaroba tama sana we manengka manaha. Talliwa nguana. Boy, penno kulkasna. Natunu-tunu to, napijja to, de nawedding, Bu. Iko nasengnge Nabitta narekko igere inasi wenni, de naga nadapi issa. Cappu'ni. Makkeda, "Pak Ustaz, wedding ga naseng ibalu ero pembagian daging karobae?" Wedding pembagian. Umpamanya Pu Imang, yaregi Pak Ustaz, apa mega rekeng anggotana, boy, tana apa to. Tassikammu, tassikammu nalittau, bekka kulkas e. Ini mereka ibalu, Bu, narekko wedding liang sapeda, liang. Nah, iyami narekko tami asatta makkaroba, we manengka manaha, talliwa ciccing. Nawawani pun masih 9 kilo. Ah, wangkana bagiang. De nawedding makko. Abbagiang tapakanjaki bagena. Iko parellu engkana cedde di nasu-nasu yanre sekeluarga iyanaro. Umma Salma binti Hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Engka tokkoro kampokku, "Pak Ustaz, letteki jolo mabbaca doang." Makkaraka baca doang aga koro. Makkeda karoba. Makkaraka siaga tu tuo. Makkeda tu mate manemmi. Makka wa. Tania karoba itu. Daginna, makkeda sebahagia inasu, sebahagia ya bagian mamata. Siaga tu mate, makkeda eppa. Kada itania karoba sanna itu. Makkotoni koro malari adatni, detto nami namangkalinga rekinna jarang nangkalinga kasi carama. Iya topa namelo maggerekeng to matena, narekko la Zulhijjah, nasenni alena makkaroba. Makkaroba to mate, padahal ero karoba bicara ara, maggere karoba. Padahal tahlilan. Maka de namarigaga, lolongeng kasu appalang, appalang passidekka. Iyami tu iko manre memmeng okko keluarga, na dega appalang. Yang kedua, ikut meramaikan yang namanya Umma Salma binti Hadir bulan Zulhijjah. Engka to tu biasa yang kaliga makkeda, "Tawana paggere ulunna." Oh, dega yaseng tawana. Passidekkana. Makanya itu narekko to makkamaja'na, wangkani ro passinge'i biasa pole, makkeda, "Pak Ustaz, kega mita tamai, engka 25, engka 20, engka 12, maka iyana tu maresi-resi. Wedding moga iwaja taccedde-cedde?" Makkeda, "Wedding sa." Ah, itu kumelo ku sissai, maperri memang tu. Maka de gaga kasi makai. Nigi-nigi tau semasa hidupnya, de siseng nangka makkaroba ikut syariat Islam, mappaingewangngi matu Puang Allah Ta'ala. Magi ko de makkaroba? Tuli tama lakkaikku. Mappangolo makkukkue, tapatoa matoi cicang ibu e, supaya dia mendapatkan pahala syariat kurban. Jadi narekko isuroi pakkamajae, engka 22.500.000 na, engka manenni okkotu passidekkana paggere'e, pallale'na seluruh panitia. Alena mani murusu. Yang kedua, kita harus hadir pada saat penyembelihan. Umma sebbingki hadir. Idi paggere itu isunnakengngi, ipatara-tarangi bangkutta. Ya, apa engka mettu ita paggere, dua bangkung. Engka tona tappi, engka tona rampu. Wattuna nagege, be, sigariki isinna. Tani apa? Ipatarangi lalo pisota, masebbingki hadir. Engka makkukkue ritella e bangkung, besi ebdik. Ya, ebdik dari Jerman. Tassisa mettomi, de namakkui Pak Tohe. De namallu lisu, satu kali tarekan. Tassisammi, apakah dia tarik ke atas, atau dia sorong ke bawah, taccicammi. Tapi banyak-banyak saya lihat videonya itu, ina patadani makkua allonna anne, langsung nagetteng, wala bettoni. Asoli-soli mallinna. Ya, 1 juta 200-na. Iko i makasi melli, mangilu isinna. Ta 20 sebbu, tasiseng mabbaca doang. Ya, usahakangngi panitiana masigi melli. Nigi-nigi to mancaji imang, alena namakkatenni. Ya, maka itu pau ko anu, ko wea-wea garuppe, pabbalu bangkung, memang betul besinya baja asli. FD, tasiseng mettomi naga tatappa sape langsung. De menena sigi isinna. Apa engka metto tu we maggere, we sigari isinna de pa napettu. Apa rasa-rasa olokolo e. Jadi selaku penceramah, idi anu male sara, panitiana masigi e. Alliangngi Pu Imang. Ibaja sangadina na tasselle mancaji imang. Palette si bangkungnge. Tania nanti ku mancaji imang, kali simang, tana manyameng. Jadi inventaris masjid. Makanja pak makko iye. Daripada bangkung, dobolo bangkung na tena apa tu sirgi upi sini magere. Iko bangkung kanja na we tena apa tu. Jerman, FD. Ya, saya lihat ustaz yang dia punya, bangsana Ustaz Kiai Muda Malik, Yusuf SOS engka mana napunnai. Pagere. Tacci camettomi je. Magetta makkula bettoni. Umasebbiki hadir. Hati-hati miti di pagere e. Iyaro pagere-gere manu, engka tu ritella gere akkadua, engka tu ritella akkadua gere. Makkeda tena to leccu-leccu ada Pak Ustaz. Tena leccu-leccu ada. Akkadua gere halala yanre, gere akkadua harang nanre tauwe. Ke biasa gere akkadua harang nanre tauwe. Melo maccera ana akikah. 40 manu nagere. Engka memenni anakna mappateri makkarung, nagere, nakempasantang, nagere. Woi, silappo-lappo lala karung 40 manu. Tania hasil paggere mpunu. Silemma-lemma me ku karung na mate. Gere akkadua sannai. Jadi hati-hati ki. Makanya tu narekko loka mamakna si bapa sae melli manu. Apa itu wito konu na langsung bammi narakko makko alunna. Napatama nui. Maka ka jolo, jolo, jolo. Apa sama jolo, matu tappa mini patama na galinrung ilaleng. Taniana tu matu hasil anu mpunui. Maka ripekko Pak Ustaz. Pakanjaki mui jolo ukur laleng galombang tara jolo mate. Iko mate ni de nakedo na patama nappa mugalenrong. Apa engka tu napassa, oh, tapputara. Langsung talo bulu-bulunna. Taperhatikan, Ibu. Kalau ki melli manu ku pasa iko masi kanja'na je. Alli tu nappa ko bolata tagere i. Daripada untuk manini. Okoro kampokku kulo, boy, panguttu loppo. Engkani we pallai rede-rede makkeda Pak Ustaz. Iya matu pura gere, ade pare menre we pallai. Makka wa ina ru tella gere akkadua. Harang nanre tauwe. Makkeda pekku yaseng. Tania hassele gere mpunui. We palla rede-rede mi mpunui. Sammu jo mate. Makkeda anu matu Pak Ustaz, sisele-sele i makka, siaga mi ko 40 mi manu. Makkedai anre gurutta, perhatikan laloi paggere e. Nigi-nigi to maggere namakkada bacana Bismillahirrahmanirrahim, appassangi tu anu itu, manu itu. Ina wangkalinga, apa sadana, "Bismillahirrahmanirrahim." Enggak passangi. Iko parellu passangi sapingnge. Makarro nanre tauwe. Pekko aga pale bacana? Bismillahi Allahu Akbar. Umasebbingki hadir. Jadi, siseng pakkuling, makkedai namo nangka paggere, "Bismillahirrahmanirrahim." Passangi sapi. Makkedai anre gutta kali Sidenreng. Narekko tiako mabbau nanre geremu tauwe. Atau tiako, "Niga gere, ih, manangka mana bau bae anre." Iko jokkano lokko memeng ri maggere, aja lalo mupake pallapi aje, aja mupake sapatu, aja mupake sandala, pasigissai ajemu sibawa tanae. Wettunna namusorong, musorong namugettana bangkummu, lepa-lepani lillamu, namalunrae. Uniakeng lepai, sakali mabbaui tanae, namabbau gere'ku nanre tauwe. Nah, de tu ga baunna tanae? De ga baunna tanae tu mabbu tana tomi. Iko engkai, lukkai sandala'mu. Agama mabbu gere' mekki aseng kede. Pasigessa ulimu sibawa tanae. Nappa muniake laleng ati makkeda, sangadi mabbaui tanae, namabbau gere'ku nanre tauwe. Gettenni ciceng. Umma Salma binti Hadir. Jamaah engkena masih Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, iyanaritu inange karobai bage, tiga kali bagian sahabat kepada siapapun dan fakir miskin. Setelah itu, kita ambil sepertiga untuk dimakan. Syarat-syarat penyembelihan, ya, perlu rita kolo-koloe. Pertama, pilihlah binatang sapi yang gemuk. Maka di Pak Ustaz, pekko carana missengi sapi commo? Iko engka tu 10 tettong. Na asera maka pitu makkedai sapi doko. Madoko tu. Iyana tellu mi makkeda macommo. Madoko itu. Makkeda anjur Pak Ustaz sih, matanrimu na maloppo. Iya memang kami sapi matanre maloppo tapi madoko. Ya, pilihlah yang gemuk. Umma Salma binti Hadir. Manessa tu. Selanjutnya, ciri-ciri binatang yang harus dipotong, tidak boleh buta sebelah. Buta siwali. Makkeda ko buta rapai. Sedangkan sebelah tidak boleh, apalagi buta lelewali. Pincang tidak boleh. Tatalipung memenni ro pole manu sapi, kadi hati-hati ki. Hati-hati ki bawa sapi mai, pakanjaki laloi. De tu nitarima ko lettu ko mena keppangnge. Nah, de tu nawedding. Pekkuni pacarana Pak Ustaz narekko lettu boe keppang mani tidak memenuhi persyaratan. Tabalu ni sija, tagere pakkanreang, nappa tabalu lagi na to melli pema narekko engka wettu. Jadi perlu hati-hati. Ya. Puri teddo doccilinna. Atau biasa sai puri teddo. Tasappa ero dena puri teddo. Atau tu biasa sai puri lasa. Ah, makanja mi. Empuk dagingnya. Umma Salma binti Hadir. Jamaah majelis taklim engkena masih Puang Allah Ta'ala. Jadi iro olokolo wedding karoba, tentunya kalau di daerah kita saping, bembe. Wedding mato tedong. Umma Salma binti Hadir. Nyareng degaga. Jadi nyareng kagama makkaroba nyareng. Denalai syariat Islam. Unta. Ya, iwita ko untae, 10 tau. Umma Salma binti Hadir. Tapannessero anu karikinro melli. Agama sapi nakocci tauwe. Tapakanjaki, Pak, berarti tamelli anu rupa ditae. Taparessa memanni kada pole kega. Halo, pole Bonena. Tapakanjaki meni harus selalu kontak. Jangan sampai sapi anu mengurangi keberkahan. Tidak boleh cacat. Ya, de nawedding buta, de nawedding keppang, de to nawedding madoko. Selanjutnya itu usia, kalau iko saping, umuru'na 2 taung lebih, 2 taung sitengnga, atau sudah masuk 3 tahun kambing, 1 tahun lebih. Unta, 5 taung, Umma Salma binti Hadir. Umma Salma binti Hadir, jamaah engkena masih Puang Allah Ta'ala. Kenre pole syariatna ye, tentunya berasal dari Nabi Ibrahim sibawa Nabi Ismail alaihissalam. Apa ero Nabi Ibrahim sibawa Nabi Ismail? Nabi Ibrahim, dua tu benena, Siti Sarah, Siti Hajar. Wattunna Siti Sarah tidak diberikan keturunan, makkedai Sarah, "Nulle kapang iya diga bibikku, Ibrahim, lebbi ku mabbeneko, tapi iya pappitterekko." Ah, napitteni makkunrai tella Siti Hajar. We, maputini ula'na Siti Hajar, maputini gemme'na Siti Nabi Ibrahim, tapi de nipakkadelleki ana. Millau doa ri Puang Allah Ta'ala, "Rabbi habli minas salihin." Puang, tappakadalleika wija-wija saleh dan salehah. Jadi narekko milloki, millau doangi Bapak Ibu, aja to millau doang makkeda, "Puang, alengnga anak macca." Apa mega anak makkukkue macca-macca tongessa, taggonci lamarinna indo'na. Lanya mato dui'e. Anak macca iye. Engka to biasa to mabbalu, akkadua nabalu tanae. To macca to iye. Engka to biasa lo pasae malli lasse, sitengnga litere nacoba. Maka, makecci. Pada deganna nacoba ro. To macca to iye. Bukan saleh. Tapi metto Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Eh Puang, tappakadallekika Anak soleh. Sehingga yalenni anak ritella Ismail. Nah, itu Ismail, sikoko kasi rajanna, tappa pole parentana Puang Allah Ta'ala. Apa wettunna Nabi Ibrahim de'pa gaga anakna, maggere'i unta 100, domba, sapi, purani ro nabbage-bage lo ko pakere'e. Engka mupa ka tu de'ga bagianna, engka manenna. Menre'ni Nabi Ibrahim kasi batue makkeda, "Wahai manusia, jangankan domba, jangankan kambing, seandainya saya punya anak, kalau itu perintah Allah, anakku pun saya sembelih." Okkoniro nita mimpi. Berapa kali mimpi? Mimpi selanjutnya sehingga makkedai tania setangnge. Bicaranna mimpi setan satu kali ini berulang-ulang kali. Isuruh ku Puang Allah Ta'ala untuk gere i anakna. "Inni ara fil manam asbauka fanzur maza tara." Makkedai Nabi Ibrahim napodangngi anakna Ismail, "Elo muju podakko ko riwita ko laleng tinrona, ugere'ko, pekkogi tangngamu." Bennengngi anakta makkeda, "Lo muju podakko ko, akkasiagano ko tulu-tului, isuruh ka Puang Allah Ta'ala, meka gere'ko." Iko anak-anak macca ko de manengka menggere, ina tu neneku matoae. Daripada tu rumunro more-more. Iye anak macca. Tapi Ismail anak saleh. Jangankan binatang, dirinya pun untuk dipotong, masebbingki hadir dia rela. Aga naseng Nabi Ismail wettunna makkada bapakna meka gere ko aba, makkada Ismail, "Ya abati if'al ma tu'marun, satajiduni insyaallah ma'as sabirin." Makkada Ismail, "Tappa tunaikanni perintahna Puang Allah Ta'ala, insyaallah muruntuka matu to sabbara." Wettunna namegere Ismail, kalau kita pigi umrah, pigi haji, engka koro yaseng Jabal Kurban. Najallokang itu anue, pembimbing kriasi Jabal Kurban. Okkono biasa nagere anakna Ibrahim, wettuero namo gora mabbatallang Ismail, de'to nangkalinga tauwe. Makkedai Ismail, "Kiki melo abai?" Makkedai, "Meki lo Jabal Kurban, okkoniro igere." Makkedai, "Wa aba, beberapa permintaanku sebelum saya dipotong. Pertama, tasio limakku messe. Barekkuammengngi matu aja urampa-rampa. Yang kedua, taro lalo matareng paggere'ta. Selanjutnya, iye matu narekko mugeggenni alokku, ambokku naseng, cengakki riase langi'e. Aja lalo muite tappaku, nasaba massigammasi nyawata, na de napapole parentana Puang Allah Ta'ala." We, masebbingki hadir. Makkeda engka mupa ga tu anak melo millau? Mabbicara mopi Ismail dalam keadaan sudah diikat tangannya. Makkeda, "Aba, tapalettukengnga sellu paccappurakku ri indokku Siti Hajar. Suro hallalakengngi wai susunna iye pura uwinung. Aba," napodang ambo'na ro meni gere, "Aba, taludung wajujukku, tapakanjaki leppi'na. Berikan kepada ibundaku sebagai oleh-oleh terakhir. Aba, tapataggattunni pappojitta ri Puang Allah Ta'ala, talluponi pappojimmu ri anakmu." Purana napoero Nabi Ibrahim, makkeda, "Engka mupa ga tu anakku Ismail melo millau?" "Tidak ada lagi, Abah." We, sisami nasoro pisoe, tabbonci darae. Tapi aga kejadian? Ismail ada di atas pohon, sementara yang dipotong adalah seekor domba dari surga. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin inilah yang sempat saya bawakan. Mudah-mudahan ada yang bisa kita simak. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.